Mal kɛ nhiam, malɛ mɛn ɛ jɔw mɛ mɛn ɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mɛ lat kɛ kɔn ɛ gua̱ndan ɛn ca rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋdɛ. Mal mi gɔaa Junubin. Kä ruacdä dee di̱t kɛ nɛy diaal Lɔw. Ku Junubin tämɛ cɛ ŋɔaŋ. Ci riwdun diaal tämɛ go̱o̱rɛ liɛŋ. Kä cär mi cia liɛŋ bä. Kɛ ko̱r cia päl. Ala duŋ Lɔɔk kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ci ko̱r jiɛɛn kä Ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ. Cɛ ben kä Lɔw kärɔ̱. Kä Lɔw kä ca rɔ thiec. Ɛn ɛ ku kɔn lɛ tɛr rɛy runi te ca juuc kä dɔɔr ku la run dändi. Ɛn ɛ ca thiec rɔmɛ kä Lɔw. Ɛ yiëëk ɛ kämɔ ɛ leŋu. Kä la gak yɛn ɛ i̱ ci Ŋundɛŋ ɛ Kuoth. Kɛ Ŋundɛŋ latdɛ yɛ kɛ Lɔw bäkɛ nä bäkɛ puɔ̱k piny ciɛ ɣöö diw juöl wɛɛ. Ma yuaal i̱ to̱ŋ kuany i̱ kur mi leth rɛ mac ma ji̱ kuɛl inɛ. Kä ɣöö diee wuni cäŋ i̱ jɔw wä li̱w. Tëëkɛ ram mi jaŋ mi kueeny ɔ naŋ luaran. Ci ɣɔw thil ɣöö diee wun täämɛ. Ci ram a kueetdɛ pua̱t, ci ram a kueetdɛ pua̱t. Ku Kuoth yɛlɛ ca̱a̱t kɛ ɣöö diee. Ɛn nɔmɔ nhɔk yɛn ɛ bä ɛ yɛn i̱ gɔakɛ. Kä kɛ ɣä a ɣän i̱ cɛ gɔaa ruac yɛ la dɛŋɛ. A wi̱ni bɛc mɛ ŋäc ram kɛɛl ɛmɔ. Tämɛ yɛ dual. Kɛ kɔn ji̱ thuaakni dɛɛŋni a cɔalɛ ji̱ thuaakni ti. Jiäknɛ i̱ bɛc rɛy lo̱ŋ ɛn täämɛ. Lär yɛ naath kä ca jɛ nhɔk. Kä jɛn inäkɛ. Wuni yɛn lɛl ɛ cap ɣɔn. A ciɛn Kuoth ciɛn rɔ mi cia kɔn la̱t la wër nyooth. Mi ci dueer wee thukɛ. Cäŋ ɛ dan tëëkɛ nɛy ri̱i̱k kɔn riaw. Ti ca nääk Kuoth. Ti cɔal i̱ thɔr pi̱. Ti makalip. Ti ca ruac Kuoth liŋ. Cuɛ kɛ jiö lar ɣä luak mi yɛ kɛ jiö lar ɣä luak cuɛ kɛ määr. Cäŋ ëë canɛ ka̱a̱c dɔɔr kä kɔn nɛy ti ŋa̱ckɛ ji̱ dɛɛŋ yɛ mɛ ta̱a̱mɛ ti ŋa̱ckɛ nyin dɛɛŋ. Cɛ kɛ ti bɛ la yun cɛ wä kuany raar rɛy kɛ tɛɛp te diaal ëë kɔn te la̱t kɛ wec Junub. Cu ka̱m makalip cu riaw cikɛ ŋa̱c cu riaw yek ɛ thɔr pi̱. Kɔn cäŋ ëëdan ni mëë ya ga̱a̱c tuunä. Cuɛ tëëk ɛ ko̱r mi cua kuɔth thi̱n. Ɛ nɛy ti nyin tiit ti cual i̱ nyany ɛ tuur cua rɔ wä cɔl i̱ brigade. Mëë ca kuɔth thi̱n ya kuɔth thi̱n cäŋ ɛ yi Kuoth wi̱cdɛ wä ca̱r. Cuɛ ka̱m ni Cuɔl Dɛɛŋ ruac mi jiääk mi ci Kuoth ɛ gɔ̱a̱r piny ni wal ku thiäŋ li̱l ɛ ŋeer ɛ Lɔw. Kä pälɛ mɛ di̱t ɛ yɛ ba̱ny ni geet ɛ ciɛn tɛc mi lɔr kɛ dɔɔr. A wi̱c thia̱a̱ŋ cuɛ niɛn kuëth, cuɛ niɛn kuëth, kuëth ɛ Lɔw ɛn Gaa-jiök. Mëë niɛn kuëth, kuëth Lɔw ɛn Gaa-jiök. Cu ruac mɛ cuɛ jiääk, cuɛ wä lɔc Gaa-jiök kɛnɛ Lɔw. Cua jiök kä gat Dɛɛŋ ku ja̱l kɛ ja̱l, bakɛ ja̱l kɛ ja̱l a. Cu Cuɔl kulɛ ja̱l kɛ ja̱l mi bɛ wä jiääk riɛk ëëdan. Mëë ca guic ɛ puc kɛ ŋa̱ri. Ca kur jɛ la dhöm ɛ päl ɛ Junubin diaal i̱ ka̱c raar. Cukɛ duɔl. Cu brigade cuɛ tok ni duɔl kɛ kɔaŋ col. Mëë ca duɔl tok kɛ kɔaŋ col. A jɛn duɔl ëë kulɛ da̱k kɛ Nathɛr. Kɛ ɣöö mëë ca guic kɛn ji̱ brigade puc ɛ ɣöö ɛn ko̱r jalath ca dömär pälɛ ni ti ca̱a̱r. Kä ko̱r mɔ thuuk ni kɛ. Thuuk ni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋa̱r ni kumɛ dan ŋa̱r. Cu ga̱ri duɔl. Kä nɛy dee duɔl tämɛ wur ya bol kɔŋ tämɛ jathi̱n. Te rɛy nɛy dee kɔn dee duɔl. Mëë cikɛ duɔl. Cu ji̱ brigade lar kɔn. Ca kɔ ji̱ bi mundan jiääk. Bi mundan jiääk kɔn banɛ mat. Banɛ yiëëth kɛ jur. Mɛ mac dhɔran. Mëë ci na mat. Cua ko̱r mɛ cu tɛr, cua Nathɛr, cu dä. Cu Wa̱a̱t, cu fɛɛn. Cu Baybor, cu fɛɛn, cu Kabic, cu fɛɛn, cu Torit fɛɛn. Ɛ duɔl ɛ. Kä yɛn nɛy tɔ̱ ram ɛ ki̱t tëëk kä yɛ mɔ ŋa. Ci Gatkeek Tul ciɛ dämi te yet thi̱n. Kä ci Maboth Dhɔl dämɛ käni kä rɛy liŋ. Mi thilɛ rɛy tuɔ̱c ëëdan. Ɛ kɛ ruac mi ciek ɛnɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ka̱c ni yɛ raar. Ti ba̱ny ni nɛy ti ŋuan ni kɛn piny. Kä nɛy ti ŋuan ni kɛn. Ca dämär päl ɛ ɣöö ba kuäär gɛr. A cieŋ ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ lar kiɛ cieŋ ci Lɔw wä ku lar bä. Kiɛ cäŋ kɛn wur diaal kä ya lat. A ɣöö ya kuäär gɛr ca dee nhɔk Junubin der ŋun mi gɛr kɛ kuäär. Kuäär ɛ tɛth kɔn ɛmɛ gɛr ɛ kua̱r thilɛ ɣöö ba raan naŋni. Ɛŋa naŋ ɛ ni ɣöö ja̱a̱ŋ naŋ yɛn kɛ wi̱ni. Guäär dee kɛ luäŋ ɛ naŋ thi̱n. Kä ja̱a̱ŋ dee luäŋ ɛ naŋ wi̱ni. Guäär dee luäŋ ɛ naŋ thi̱n. Ɛ gɛr ɛ kua̱r. Yɛn in kɔn in gaŋ ɛ kuäär. Bɛ cuiɛt ni ni yɛ. Cɛ bi cui̱n ni nɛy ti kɔn ti la̱r kɛ jɛ ɣëë ba kuäär gɛr kɛ nɛy ti ba kɛn ba kuäär gɛr. Ba kɛ ji̱ bikɛ ti thi̱n. Amäni jal la mi yɛ lɔc ɛ tuɔ̱ɔ̱m wä ti raan raandan bä bɛ ti thi̱n bɛ lat. Kä mäni buɔ̱ny mi cɛ ji̱ bä ti dee raan mi dee dhɔran guaakɛ jɛ bä ŋut ɛ bä dee rɛɛ lat. Ɛ mi lat kɛ Junubin diaal ciɛ la lɔw kärɔ̱ ɛ wee dee kuäär gɛr. Ɛ mi kuɛ̈l ɛ kap wi̱i̱dun i̱ bia nöör rɔ. Ɛ ŋot ɛ gɛr kɛ jɛ ɛn kuäär. Ŋot mi gɛr ɛ rɔ. Kuäär ŋot mi gɛr ɛ rɔ. Bia tim ni ro̱o̱dun. A ɣän ni yɛn mi ca yɛ ca̱r kä ta̱yɛ kɛ mi la ŋa̱c yɛ. A ɣöö guäth ro̱o̱ guäth jɛ ŋu. Ma Kuoth tëëkɛ ciën. Nɛy tëë kɔn tëë li̱w kam bär gët kɛnɛ ɣaa thiaal ëë kuäär thukni dueer a kɛn ciaŋ. A kɛn ciaŋ yɔ̱ɔ̱ŋ temɛ luɔc ɛ duɔlä. Mi ciek ɛ duɔl bär gët ëëdan kɛnɛ ɣaa thiaal ëë. Yɛn in kɔn yɛn ya kum dee gɛr. I̱ dee kuäär dɔŋ ala jɛn kuäär ɛmɔ kärɔa. Ëë ca yɛ gam mäni Kuoth. Ka yɛ jɛ. Ca yɛ gam mäni Kuoth wuni duɔlɛ. Dhɔran cuɔl. Luɔc ɛ duɔl, luɔc ɛ duɔl, duɔl mi yiëk ɛ duɔl ëëdan thiec ɛ laat kɛ kä Bol Kɔŋ bɛ kɛ la̱t yɛ. Mëëdan ɛ bär gëëd i̱ guuk lɛ duɔl i̱ ti kɛn ɣaa thia̱a̱c liëë kä la nak rɔ ni ciaŋ. Täämɛ ɣän i̱ yɛn duɔlɛ, duɔlɛ, duɔlɛ. Wä yɛ riɛk dee ben dhɔran ɔ. Bi na loc dui̱rä. Duer tëëkɛ gua̱ndɛ. Duer tëëkɛ lɔa mi te kä Walgak cuɔp wi̱ni. Kä rɛy lɔa mi te kä Lakin cuɔp wi̱ni. Kä rɛy lɔa mi te kä Mɔtɔt cuɔp wi̱ni. Duer diaal tekɛ ɣä Jubɛ ɛ wɛɛni yɛ loc Jubɛ ŋɔ. Min bia wulɛ tɛɛr rɛy lɔɔkä ɛ wɛɛni. Cia jak Jubɛ ŋɔ. Kä mi lo̱kɛ kɛɛliw jakä Jubɛ. A ɣän ruac deri cuɔ̱ŋ a wanɔ. Nɛ mëë la raan duɔ̱ɔ̱r a liŋ. Kiɛ la duɔ̱ɔ̱r a liŋ kɛ naath. Wi̱ni carɛ jɛ, carɛ jɛ a duɔl i̱ yɛn. Duŋ gua̱ndɔɔŋnikun ëëdan. Ëë ca kac ɛ kɛn kɛ Ŋundɛŋ. Dhilɛ yɛ puc. Cä yɛ dämɛ päl. Wi̱ni kä kuɛ tha̱a̱ŋ naath bɛ kuɛ kä lɛ muɔc yiëë. Duɔlɛ, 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 duɔlɛ. Mi go̱o̱ri lia̱a̱ bɛ cäŋ ni ɛ duëli ri̱i̱r ɛ ŋa̱th thi̱n. Guay, mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, just a report dan ɛn cia liŋ mɛn ca lat. Nɔ, kɛ kui̱ ko̱r kɔn lat kärɔ̱diɛn, of course, ŋäc kɔn, ko̱r charity tämɛ, ɛn ca ko̱r ca ilɛ kap rɛy dhɔaran ka Akobo. Kɛnɛ diaal tɔ̱, na gua̱ndi̱t kulɛ ruany jɛn ni kɛ kui̱ Ŋundɛŋ. Lar jɛn ɣöö Ŋundɛŋ i̱ ca ruany ni kɛ ca kɛ ba̱y. Ɛn, personal, I don't believe in Ŋundɛŋ. I don't. Kɛ ŋa̱c jɛn ɣöö kɛ göök guɛy. Nɔ, mi tëë ni di ŋa̱th kɛ, it's okay, it's up to them. A ca dee jiök ni ɣöö cu Kuoth mi ŋi̱eth mi cu ŋa̱th ni ɣöö go̱r kɔn mi thuɔ̱k. Yeah, so jɛn message dee cia liŋ ɔn la naath, jɛ kɛ ruacni, Ŋundɛŋ ni ciaŋ. So ŋu ku ka̱n thi̱n ɔ kiɛ ŋu guic mɔla ji̱n ni bia ku guic la yɛn. Nɛ banɛ jɛ kɛ another report.